My people, the president of France, Emmanuel Macron, he just passed the new law. He said even though you are a single mother, you have 100 children, even though you are a married woman, he said you have to go and work. He said no more benefits. He said no more child support, no more money for children. He said you must get up. This cold weather, you need to get up 5 o'clock. Go and put your children in a garderie in the morning after, before the garderie, they will from there to transfer to their school. He said you have to get up and work. He said you must work now this time around. He said no more support. Or when wa akpagbo wo when wa winner. He said the economies don go down. Ewo, my people, una hear so, dem talk say France government talk say make those people wey dey born born every six six months go work. This news na truth, my country people, those wey dey stay for France. This one na truth. If na truth, e go affect this yeye couple wey dey social media. Her husband, man be like momo, wey dey carry food dey put for table like he say they never see food eat before. Hey, hey. Dem say make una go work o. Nigeria people wey dey France, wey dey born born every six six months, say make una go drop una children 5 o'clock in the morning, una go work. Even though say na 3 hours, 5 hours, e better make una dey contribute into the society of the land wey una dey. No be only give me, give me, give me and eat na una go dey collect na for government. Government say make una go work o. France government say go and work. Enough is enough for child benefit. Dem wan cut all the money down. I don't know if na true o, because years back na so UK do. Na so UK government do all those people that time. They come cut benefit, they cut am down. Hey, hey. Before, UK people dey born every three three months. You see women with buggy, no be small thing o. Na there the prime minister cut everything down. They say no, enough is enough. Una know say UK, they stingy. They stingy well well. That dey pass, eh? They don play with it o. They come cut everything. That is why nowadays, before you go see dem dey born every two two minutes, e dey hard. So if na true say na so France wan do, e go better o, because Nigeria people wey full France, wey dey born every two two seconds, e too much o. Make una go work, eh. Dem say no more child benefit. Na bye bye.